İngalap jıladım besikli jatıp, anam hayu aytı sonda jubatıp, soyunum idi anam tilim şubartıp, tınlatkan hayuı... Бул тилдин өз сөйлөй турган халкы бар. Түрктеклі, тас басарлы даңқы бар. Жоғалады деуге кімнің хақы бар? Жұртқа сәл өппен бар. Қарақалпақша! Алысласақ, осы тілде шарлаймыз. Қарғасақта, осы тілде қарғаймыз. Дүние білем, біз бармыз, жоғалмаймыз. Жоқлаймыз сіздерді. Қарақалпақша! Өзге тілдің бәрі бір, бірақ сөйлен. Қарақалпақша! Тарифіңе сәйкес сөз таппадым. Ана тілім келер сені мақтағым, мен білемін, өзің мәңгі жасайсаң, баста аман тұрса қара қалпағым. Осы тіл көз ашып көргенің сенің, жылап сықлап ойнап күлгенің сенің, тілің өлді десе өлгенің сенің, бұны жеті ауладың білуі керек. Тіл құрметім деген достың арлысаң, тілің өлсе орны толмас шарлысаң, сөйле достым бізді жаһан тыңласын, сау бол десін қара қалпақ бармысаң. Өзбек бауыр науайым бар деседі, қазақ бауыр абайым бар деседі, һәр ел атта сөйлер сөзі шайыр бар, халқым бердақ сахрайым бар деседі. Байтерексе өскен көне таматан, тіл уарлыған, қыл суырған қамартан, қарақалпақтың кеулі құсы сайраса, Söz kıyısına gazininin tabılgan. Min tineyimin sene jegen anıma. Oz binen ruhum singen kanıma. Es bilgenli tıl jatırhap kormedim. Bıraq sendim, jahan sana o janıma. Sahralarda sen dünyaya kelgensen. Sekse ölde şöl koynuna köngensen. Öz otağın tıkıp ollı dalada. Öz aldığına ösüp örüp öngensen. Талай асыр асып келген, ауыр жылар басып келген, Аллах бізге несіп көрген, қара қалпақ, ана тілім. Бізде ұлы байрам бүгін, әзіз халқым тойлан бүгін, зибанымда сайран бүгін, қара қалпақ, ана тілім. Рауашлану шыңға шыққан асырым, етпей қалмас тілге кері тәсірін. Сонлықтан да іті барды күшейтіп, ана тілдің мәртебесін асырың. Тіл, өтміш, қазір һәм келешекті бірлестіріп, қарғалпақ мүлетінің барлығын, оның жасап қалуын белгілейді. Бәршеңізді бүгін қарғалпақ тіліне тіл билігі берілген күніменен шын кеуірлен құтлықлаймыз. Halkım bana desin bular, nakıl yekin bile bile. Söyley söyley şişin bular, kusin bular, kure kure. Dear people of Karakalpaksan, I send you my warmest congratulations on the 30th anniversary of obtaining official state language status for Karakalpak language. Thank you.